Do, saluton, geamikoj el multaj landoj. Mi parolos hodiaŭ pri ege nigra ĉapitro de la homa historio, la Holokaŭsto. Sed ni ĉiuj scias pri tiuj eventoj, ĉu ne? La amasmortpafado, la hororaj trajnvojaĝoj, dum kiuj multaj mortis, la selektado ĉe la koncentrejoj, la tuja gasumado de multaj kaj la laborado ĝis morto de multaj aliaj, terura situacio. Sed kion ni scias pri la ĉiutaga vivo de la judoj, kiuj vivis en Germanio kaj en kelkaj kazoj mirakle transvivis la tutajn 12 jarojn de Hitler? Ni scias pri tio, ĉar ni havas taglibrojn. Mi ricevis donace el Germanio, mi ne scias, ĉu vi vidas. Estas du tre koncentritaj versioj de la taglibroj de sinjoro nomata Victor Klemperer. Victor, kiel mi diris, transvivis la 12 jarojn kaj registris ĉiutage, kio okazas. Nur de li ni scias, kiel estis vivi en tiu infero. Ĉar li registris ne nur la grandajn krimojn, sed ankaŭ la ĉiutagajn bagatelajn humiliĝojn. Nun, kiu estis Victor Klemperer? Victor naskiĝis en urbo en Silezio. Ĝia nomo estis tiam Landsberg, sed nun ĝi estas Gorzów en Pollando. Victor estis filo de juda rabeno. Sed ĉiuj filoj de la rabeno fariĝis protestantoj, luteranoj. Ili ne kredis je la kristana kredo, sed ili ne volis esti judoj. Ili sentis sin plene germanaj. Kaj fakte la asimiliĝo de la judoj en Germanio estis tre, tre sukcesa. Kaj la judoj fariĝis eminentaj sur multaj kampoj de la vivo en Germanio, kiel artistoj, filozofoj, psikologoj, komercistoj kaj tiel plu. Kaj la nazioj malamis tion. Pro sia ĵaluzo ili uzis tiujn frenezajn raskonceptojn por diri, ke la judoj ne apartenas al Germanio. Nun, la familio, kiel mi diris, estis tre eminenta. La plej aĝa filo, Georg, estis tre fama kuracisto. Fakte, kiam Lenin estis mortanta en Moskvo, oni venigis Georg Klemperer kiel la sola kuracisto en Eŭropo, kiu eble povus savi lin. Li ne sukcesis, sed li estis tre fama. Alia filo, Berthold, estis unu el la plej sukcesaj advokatoj en Germanio. Kaj eble vi aŭdis la nomon Otto Klemperer. Otto Klemperer, kuzo, estis unu el la plej famaj dirigentoj de Germanio. Do ege eminenta familio. Victor bezonis longan tempon, li estis la lasta filo, li bezonis longan tempon por trovi sian metion. Sed fine li enamiĝis al la franca literaturo de la 18-a jarcento, kaj li fariĝis universitata profesoro pri latinida literaturo, sed baze franca. Dum la Unua Mondmilito li servis en la germana armeo kaj ricevis medalon pro sia kuraĝo, kaj li sentis sin plene germana. Li eĉ sukcesis trovi mencion en Brockhaus. Brockhaus estis la libro en Germanio simila al la Kiu estas kiu en aliaj landoj, do tio estas listo de la plej eminentaj intelektuloj de la lando. Do li estis ankaŭ tre fama. En 1933, kiam Hitler transprenis, Victor estis lekciisto en universitato en Dresdeno. Dresdeno en bela urbo en Saksio, en la orienta parto de Germanio. Nun, Victor sciis, ke en tiu aĉa libro Mein Kampf, Hitler diris, ke li volas forigi ĉiujn judojn el Germanio. Li ne parolis precize pri la metodo, ĉu simple forpeli aŭ masakri, li ne diris. Fakte, la granda masakrado de judoj okazis sub la ŝirmo, ni diru, de la Dua Mondmilito. La eliminado de la judoj fariĝis ege forta, kiam la milito komenciĝis. Sed, kiam Hitler transprenis, Victor absolute malŝatis la Hitler kaj la naziojn. Ili estas tiel primitivaj, ili fiaskos, kaj tiel plu. Kaj kvankam li timis, li kredis, ke ili ne longe restos ĉe la potenco. Nu, kaj li havis aliajn kialojn por senti sin sufiĉe sekura. Li edziĝis al Emma, pardonu, Eva Schlemmerer, kiu estis fama pianistino, kaj ŝi estis arianino. Ĉu vi scias tiun frenezan nazian koncepton pri la aria raso, la supera raso? La judoj ne apartenis al tio. Sed Eva, la edzino, estis bona arianino. Kaj Victor estis eminenta profesoro, kaj li estis heroo de la Unua Mondmilito, kaj plene germana. Do, kial li sentu timon? Kial? Tamen, multaj aliaj judoj tuj vidis la danĝeron, kaj ili fuĝis simple el Germanio. Multaj iris al Palestino, sed ili nomis sin cionistoj. Sed Victor absolute ne aprobis cionismon. Li diris, ke la cionistoj estas kvazaŭ judaj nazioj, ke ili tute ignoras la rajton de la araboj en Palestino, ekzemple. Kaj do li rifuzis iri al Palestino. Kaj krome li sentis, ke kion mi farus en alia lando, se mi fuĝus? Nun, okej. La nazioj estis multe pli kapablaj, multrilate, ol Victor supozis. Ili havis tre ruzajn teknikistojn, kaj ilia dominado de Germanio kaj persekutado de la judoj okazis paŝon post paŝo. Do tuj en la komenco, jes, oni arestis multajn komunistojn kaj socialistojn kaj kelkajn judojn, sed oni faris tion tiamaniere, ke la ĝenerala loĝantaro ne tro rezistu. Kaj ili faris lerte, oni devas konfesi. Nun, jes. Nun, mi donas al vi kelkajn aferojn, kiujn mi trovis en tiuj grandaj taglibroj. Tio estas volumo 1, volumo 2, pli ol 1000 paĝoj. Kaj li registris, kiel mi diris, ne nur la grandajn krimojn, sed ankaŭ la ĉiutagajn humiliĝojn. Okej. En aprilo 1933, judoj estis pelitaj el pluraj profesioj, ekzemple el universitataj postenoj. Kelkaj judoj estis senditaj en koncentrejon, aliaj murditaj, sed ankoraŭ ne en granda skalo. Julio 1933. Heil Hitler fariĝis deviga saluto inter profesiuloj. Oni atendis, ke poste ĝi fariĝu universala. Heil Hitler. En aŭgusto 1933, judoj ne rajtis publikigi librojn. 1934. Domvizitoj de l' gestapanoj komenciĝis. Nun, kio estis domvizito? Tio signifis, ke du oficistoj de Gestapo, la sekreta polico, venis al juda domo, alkraĉis la homojn, batis ilin, ŝtelis el la domo, ofte montris al ili kiel fari ŝnuron por pendigi sin, kaj ĝenerale humiligi la homojn tie. Sed en la komenco tio ne estis sistema. Oni ne sciis, kiam ili venos. Tiu rutino venos poste. Nun, 1938. Arianoj, do ne germanoj, ne judoj, ne rajtis renkonti societe kun judoj. 1938. Judaj kuracistoj ne rajtis labori inter arianoj. Identigiloj por judoj fariĝis devigaj. Ĉiuj viroj devis alpreni la nomon Israel, kaj ĉiuj judinoj devis aldoni la nomon Sara. Iom poste estis devige porti la stelon de Davido sur la maldekstra flanko de la brusto, kaj ĝi devis esti videbla. Se vi kaŝis ĝin, ho, ho, vi estos arestita. Novembro 1938, Kristallnacht. La nokto, kristalo estas peco de vitraĵo. La nokto, kiam la banditoj, la huliganoj de SS kaj SA detruis sinagogojn, judajn butikojn, mortigis multajn judojn, do tio estis fifame konata. Kaj post tio oni ordonis, ke la judoj ne rajtas eliri el sia domo inter tagmezo kaj la 8-a vespere. En tiu tempo ili devis resti en la domo. Decembro 1938. Lokaj magistratoj, tio estas la loka registaro, ricevis permeson laŭplaĉe inventi novajn limigojn de la moviĝo de judoj. Samtempe judoj ne rajtis eniri bibliotekojn. Iom poste judoj ne rajtis veturigi aŭton aŭ eniri kinejon. Julio 39. Judoj devis transdoni ĉiujn juvelojn en sia posedo. Antisemitajn propagandajn filmojn ĉiuj arianoj devis spekti. Juden unerwünscht, judoj nedezirataj, estis afiŝo nun sur preskaŭ ĉiuj butikoj. Der Stürmer, tiu aĉega gazeto kontraŭjuda, fariĝis nun tre okulfrapa en ĉiuj lokoj. Septembro 39. Severaj limigoj de manĝaĵoj. Judoj ne rajtis havi radion. Judoj ne rajtis eliri el la domo post la 8-a vespere. Judoj ne rajtis gastigi parencojn, kaj se parencoj elmigris el Germanio, necesis plenigi longan formularon. Kristanaj judoj devis forlasi sian konfesion kaj aliĝi al juda komunumo. Septembro 39. Multaj judaj domoj simple konfiskitaj. Septembro 39. Judoj ne rajtis aĉeti ĉokoladon. Judoj loĝantoj en antaŭurboj de grandaj urboj ne rajtis eniri la urbokernon. Pensioj por judoj estis draste reduktitaj, kaj judoj devis donaci, en citiloj, monon por la fonduso por helpi dum vintro. Decembro 39. Judoj ne rajtis havi dombestojn, ne katojn, ne hundojn, ne. Januaro 40. Judoj devis butikumi en nur unu butiko, se ili loĝis en la urbocentro. Majo 40. Judoj devis forlasi sian hejmon kaj ekloĝi en draste tro plenaj judaj domoj. Junio 40. Judoj malpli ol 60-jaraj devis sin prezenti por peza laboro. Julio 40. Judoj ne rajtis eniri parkojn. Ĉiu judo, kiu aŭskultis malamikan radion, estos tuj ekzekutita. Aŭgusto 40. Judoj ne rajtis uzi telefonon. Ili rajtis butikumi nur inter la 3a kaj 4a horo posttagmeze, aŭ dimanĉe inter la 11a kaj 12a. Aŭgusto 40. Judoj ne rajtis havi kudromaŝinon aŭ skribmaŝinon. Oktobro 40. Judoj ne rajtis uzi pruntbibliotekon. Oktobro 40. Judoj ne rajtis trinki kafon. Marto 41. Judoj devis donaci 15% de sia pensio al la germana socio. Marto 41. Judoj ne rajtis aĉeti oranĝojn. Julio 41. Judoj ne rajtis manĝi legomojn, laktukon aŭ citronojn. Septembro 41. Judoj ne rajtis veturi buse. Trame ili rajtis, sed ili devis stari sur la antaŭa platformo kaj ne sidi. Oktobro 41. Judoj ne rajtis fumi. Novembro 41. Judoj ne rajtis uzi operbinoklojn aŭ fotoaparatojn. Decembro 41. Judoj ne rajtis uzi publikajn telefonojn. Decembro 41. Judoj devis transdoni ĉiujn lan-vestojn kaj aliajn vintrajn vestojn. En tiu tempo la batalo kontraŭ Sovetunio dum vintro furiozis. Februaro 42. Domvizitoj de la gestapanoj fariĝis regulaj. Februaro 42. Judoj ne rajtis uzi razŝaŭmon. Februaro 42. Judoj ne rajtis aĉeti fiŝon. Neniu ariano rajtis vendi kukojn al judoj. Marto 42. Judoj ne rajtis uzi tramon, krom se ili veturas al kaj de laborloko. Judoj ne rajtis aĉeti ĵurnalon aŭ magazinon. Marto 42. Judoj ne rajtis aĉeti florojn. Aprilo 42. Judoj ne rajtis eniri stacidomon aŭ komisii laboron al aria metiisto. Aprilo 42. Judoj devis alfiksi stelon de David ankaŭ al siaj domoj. Judoj rajtis uzi tramon, sed nur se ili devis iri pli ol 5 kilometrojn al laboro. La puno por ofendo kontraŭ tio: tuja forsendo al koncentrejo. Aprilo 42, judoj ne rajtis stari en aĉetstarvico, kaj ili devis transdoni tondilojn kaj kombilojn. Majo 42, judoj ne rajtis manĝi asparagon, ĉar asparago estas nobla germana planto. Judoj ne rajtis uzi biciklon. Judoj ne rajtis aĉeti lakton. Judoj ne rajtis sendi vestojn por lavado ekster la domo. Junio 42. Judoj devis transdoni iun ajn restantan elektran aparaton. Junio 42. Judaj ferioj al lernejoj estis fermitaj, kaj privata instruado estis malpermesita. Julio 42. Judoj devis transdoni tablotenisajn aĵojn. Julio 42. La aria partnero de judo aŭ judino, pardonu, ne rajtis aboni aŭ aĉeti ĵurnalon. Aŭgusto 42. Judoj ne rajtis aĉeti glacikremon. Septembro 42. Judaj religiaj ceremonioj ekster la propra domo malpermesitaj. Oktobro 42. Judoj devis transdoni ĉiajn metalaĵojn kaj lampojn. Judoj ne rajtis ricevi kuponojn por blanka pano kaj viando. Bruna pano ankoraŭ en ordo. Oktobro 42. Ĉiujn librojn verkitaj de nejudaj aŭtoroj devis esti transdonitaj al la aŭtoritatuloj. Novembro 42. La ariaj partneroj de judoj devis aŭ divorci aŭ mem porti la stelon de Davido. Majo 43. Judoj devis porti flavan brakbendon kune kun la stelo de Davido. Januaro 44. Judoj ne rajtis sendi leterojn. Junio 44. Judoj ne rajtis labori en oficejo aŭ fari ian ajn paperlaboron. Aŭgusto 44. Judoj ne rajtis sendi pakojn al Theresienstadt. Do tio estis koncentrejo, kie judoj komencis morti pro malsato, sed estis malpermesite sendi monon, manĝaĵojn tien. Nun, ĝis la fino de 1944 estis nur kelkaj dekoj da judoj ankoraŭ vivantaj en Dresdeno, en la urbo de Victor Klemperer. Ŝajnas preskaŭ mirakle, ke Victor mem postvivis. Kelkaj kialoj. Unue estis la apogo de Eva. Eva estis mem iom malsana, ŝi lamis, sed ŝi kiel tigro protektis sian edzon. Ŝi devis eliri kaj trovi manĝaĵojn. Ŝi devis fari ĉion ekster la domo. Kaj, eble plej danĝere, Victor skribis ĉiutage siajn taglibrojn. Eva devis kaŝi la paperojn en siaj vestoj kaj marŝi al antaŭurbo de Dresdeno kaj transdoni la paĝojn al kuracistino aria kun la nomo Annemarie Köhler, kaj Annemarie kaŝis tiujn paĝojn. Kaj post la milito, kompreneble, ŝi redonis ilin. Victor bone sciis, ke se iu trovos tiujn paĝojn, estos tuja morto por li, por Eva kaj por Annemarie Köhler. Sed Eva faris tion. Ŝi estis kolono de forto por li. Aliaj kialoj por Victor, ke li postvivis. Lia granda intelekta intereso. Lin interesis ĉion, eĉ la aĉaĵoj de la nazioj. estis io, kiun li devis priskribi. Kaj li komencis kolekti, kiel mi diru, ekzemplojn de la nazia mistordo de la germana lingvo. Li nomis ĝin Lingua Tertii Imperii, la lingvo de la Tria Imperio. Kaj postmilite li eĉ publikigos ege popularan libron kun tiu titolo. Temis pri la maniero, en kiu la nazioj sisteme mistordis la germanan lingvon. Kaj Victor estis natura verkisto, kaj li priskribis ĉion, kion li spertis kaj vidis, kaj li estis tre lerta pri tio. Tio donis al li kialon por vivi, kaj fariĝis lia slogano: "Mi scias, ke mi mortos, sed mi volas atesti ĝis la amara fino." Nun, mi donas al vi kelkajn ekzemplojn el la taglibroj. Kion mi legis al vi nun, tio estis nur kelkaj aferoj, kiun mi mem kribris el la taglibroj pri la persekutado de la judoj. Nun, vi aŭdis kompreneble pri la forbruligo de la Reichstag, de la germana parlamento. Tiu donis al la nazioj pretekston por tuj aresti komunistojn. Kaj ŝajnas, ke fakte la homo, kiu ekbruligis, estis ja nederlanda komunisto, sed la nazioj helpis lin fari tion, kaj poste kompreneble kulpigis lin. Kaj Victor skribis: "La plumpa afero de la bruligo de la Reichstag. Mi ne povas imagi, ke iu ajn vere kredas, ke komunistoj kulpis, kaj ke tiu ne estas laboro pagita de la nazioj. Kaj poste la furiozaj malpermesoj kaj la violento, krome la senlima propagando en la stratoj, per radio kaj tiel plu. Sabaton, la 4-an de marto, pardon, mi aŭdis en kinejo paroladon de Hitler. Antaŭ hotelo kaj apud stacidomo, ĉio prilumita, antaŭe procesio kun torĉoj, svastikaj flagoj sur balkonoj kaj ĉe la mikrofonoj. Mi povis kompreni nur kelkajn vortojn, sed la tono, hipokrita muĝado, vera muĝado de pastoro." Kaj Victor ne havis altan opinion pri pastoroj. En la 17-an de marto 33, li skribis: "Estas terure frivole, ke mi skribas ĉi ĉion en miaj taglibroj." La 7-an de aprilo 33. "Neniam estis tiom da malamo surverŝata sur eŭropan popolon kiel nun sur nin. Ĉiu parolado de la kanceliero, de la ministroj, de la komisaroj, kaj ili parolas ĉiutage. Tia fabrikado de la plej evidentaj, plumpaj mensogoj, sloganoj, idiotaĵoj, kaj ĉiam minacoj, fanfaronaĵoj kaj senenhavaj promesoj." Ĉu mi rajtas aldoni, ke estas tre konata politikisto nuntempa, kiu... Ne, ja. Okej. La 25-an de aprilo 33: "Ne estas mateno, dum kiu Eva ne amare ploras. Neniu tago sen nerva kolapso. Mi estas nun preskaŭ sensenta pro tiom da malfeliĉo. Mi ne plu kapablas pensi preter la nuna momento. La sorton de la hitlera movado sendube estos decidita de la juda problemo. Mi ne scias, kiel ili faris nin tiel centraj en la partia programo. Tio detruos ilin, sed probable ankaŭ nin." Kaj nun Victor komencas pensi, Ĉu mi vere estas germano? Se Hitler estas la germano, kia estas mi? Nun, interesa eta evento. Li estis ankoraŭ en la universitato dum kelka tempo, kaj li havis tre bonan studentinon, Eva Theissig. Eva tre ŝatis Viktor, sed samtempe ŝi estis organizanto de naziaj studentaj okazaĵoj. Kaj Viktor skribis pri ŝi. Do, en Germanio oni ofte iris de universitato al alia, tio estis parto de la sistemo. Ŝi estas survoje al la universitato en Freiburg. Kiam ŝi venis adiaŭi min, mi donis al ŝi konsilon, kaj nun la konsilo: Malpli da politiko kaj pli da lernado. Ne tro engaĝiĝu en tiu politika kaĉo. Via forto estas studado, kaj oni neniam scias, kion la politika evoluo alportos. Ĉu vi komprenas min? Mia konsilo liveras min en viajn manojn. Mi deziras nur la plej bonon al vi. Ĉu Eva raportis aŭ denuncis lin? Ne. Ŝi estis bazedeca homo. Sed ŝi kredis, ke Hitler estas granda figuro. Nun, en septembro 33 estis evidente, ke baldaŭ li perdos sian postenon, sed oni donis al li la ŝancon iomete plilongigi sian karieron, se li ĵuras lojalecon al Hitler. Kaj li fakte faris tion. Li diris: "Nun mi komprenas la neceson de reservatio mentalis", do tio estas kiam vi diras ion, sed kredas ion alian. "Mi ne faras ĵuron al Adolf Hitler kiel persono, sed kiel Führer kaj kanceliero, dum la tempo kiam li plenumas tiujn rolojn." Kaj tiam li aldonas: "Tamen, naŭzige." Estis lia naskiĝtaga datreveno, la 9-an de oktobro, kaj li skribis: "Miaj deziroj estas vidi Eva refoje sana, en ŝia propra domo ĉe la harmoniumo, atesti la finon de la tiraneco kaj ĝian sangan kolapson, vidi miajn librojn pri literaturo de la 18-a jarcento finita kaj eldonita. Ne plu angino kaj pensoj pri morto." Kaj li aldonas: "Mi ne kredas, ke iu ajn el miaj deziroj plenumiĝos." En novembro 33 Hitler decidis fortiri Germanio el la Ligo de Nacioj, kaj estis referendumo, ĉu la popolo konsentas kun tio. Oni devis voĉdoni jes aŭ ne. Kaj la dato de la balotado estos la 12-a de novembro. Li diras: "Kion ni faros la 12-an de novembro? Neniu kredas je la sekreteco de voĉdonado, kaj neniu kredas, ke estos ĝusta kalkulado de la voĉoj. Do, kial esti martiro? Aliflanke, diri jes al tiu ĉi registaro? Neimageble naŭzige." Hallo? Okej. Kaj fakte, Viktor havis la kuraĝon voĉdoni ne. Eva skribis nenion, simple enmetis blankan paperon. Februaro 34. Li havis ankoraŭ kelkajn studentojn, sed la nombro estis ŝrumpanta. "Post ĉiu prelego," li skribas, "post ĉiu grupdiskuto mi sentas timon. Mi neniam donas la nazian saluton, kiam mi eniras ĉambron. kaj dum babilado mi facile elbuŝigas danĝeran esprimon. Do, en aprilo 34 li estis maldungita, kaj li ricevis kvaronon de la normala pensio. Do li sendis kelkajn laborproponojn al aliaj landoj, sed ne vere streĉis sin, ĉar li ne volis foriri el Germanio. Kaj li diris, ke kiam judoj estis kune, la sola temo estis, kiam fine tiu registaro kolapsos. Nun, Eva nepre volis aĉeti dometon en antaŭurbo de Dresden kun la nomo Dölzschen, kaj ŝi tre ŝatis labori en ĝardeno kaj pentri, do Viktor diris jes al tiu deziro. Li volis, ke ŝi eskapu for de la timoj kaj deprimaj pensoj. Kaj li sciis, ke kompreneble baldaŭ la registaro forprenos la domon de ili. Li antaŭvidis tion. Ĉu vi memoras la nomon Goebbels? Goebbels, tiu malgrandstatura ministro pri propagando? Do, li skribas: "La ministro por propagando ĉiam ricevas la titolon Doktoro Goebbels. Li estas la edukito inter la regantoj. Tio estas la kwaron-edukito inter analfabetoj. Estas strange vasta opinio pri lia intelekta potenco. Oni ofte nomas lin la cerbo de la registaro. Ho, kia modesta aserto!" Nun, la frato Georg, tiu fama kuracisto, estis fuĝinta al Usono, kaj li rapide trovis bonan laboron, kaj li sendis monon al Viktor, ke Viktor aĉetu aŭton. Tio estis ankoraŭ permesita en tiu tempo. Li aĉetis la aŭton, por ke li kaj Eva povu veturi al aliaj urboj kaj vidi ion por distri sin de la terura situacio. Kompreneble, baldaŭ ankaŭ la aŭto estis konfiskita. Ĝis 36 Hitler fariĝis ĉiam pli populara en Germanio kaj akceptita alilande. Vi memoras la Olimpikajn Ludojn en Berlino, 36? Granda spektaklo, granda sukceso por la nazioj. Kaj dum la ludoj okazis, oni ne, almenaŭ ne publike, persekutis judojn. Sed post la fino de la ludoj, oni refoje persekutis la judojn. Kaj Viktor skribis, kion la partia konferenco de honoro produktis en la formo de paroksismoj kaj frenezaj mensogaj atakoj kontraŭ judoj en la paroladoj de Hitler, Goebbels kaj Rosenberg, estas preter la imagokapablo. Oni ĉiam pensas, ke ie en Germanio iu levos la voĉon pro honto kaj timo, ke judoj en aliaj landoj, eĉ en altaj postenoj, eĉ en Italio, la alianculo, oni esperas, ke ili protestas, sed nenio. Kaj nun Viktor preskaŭ konvinkiĝas, ke li ne estas germano. Li diras en marto 37: "Pri politikaj aferoj mi iom post iom perdas esperon. Hitler probable estas la homo elektita de sia popolo. Mi tute ne kredas, ke li iel ŝanĝiĝos. Iom post iom mi kredas, ke lia reĝimo daŭros jardekojn. En la germana popolo estas tiom da letargio kaj tiom da malmoraleco kaj tiom da stulteco. Malŝato kaj naŭzemo kaj profunda malfido pri Germanio neniam plu foriros de mi. Kaj tamen, ĝis 1933, mi estis tiel konvinkita pri mia propra germaneco. Do, geamikoj, la tempo rapide pasas, kaj mi devas ellasi multon, kio estas laŭ mi tre interesa, kaj mi venos al la fino de la rakonto. En februaro 1945 restis nur kelkaj judoj en Dresdeno. Victor ricevis la aĉan taskon iri al judaj domoj kaj anonci al ili, kiu devos iri la postan matenon al la stacidomo kaj esti transportita al Auschwitz. Kaj ili devis subskribi sian konsenton al tiu vojaĝo. Kaj li parolas pri la histerio, kio okazis tiam. Kaj la 13-an de februaro li sciis, ke lia nomo estas sur la listo de la posta trajno. Sed la nokton de la 13-a, 14-a de februaro 1945 okazis eble la plej granda bombatako de la tuta milito, krom la atombomboj. Dresden estis preskaŭ absolute detruita de bombaviadiloj de la britoj kaj la usonanoj. Ĉio estis en ĥaoso, ĉie estis bruloj, fajroj kaj tiel plu. Multaj homoj, miloj kaj miloj mortis. Ankaŭ judoj fuĝis, kaj Victor kaj Eva estis dispartigitaj, kaj ambaŭ kredis, ke la alia mortis. Bonŝance ili retroviĝis ĉe la bordo de Elbo, la rivero. Kaj tiam Eva transprenis, ŝi diris: "Victor, ni devas eskapi." Kaj ŝi forŝiris de liaj vestoj la stelon de Davido, kaj ŝi diris: "La usonanoj estas nun en Bavario. Ni fuĝu tiun direkton." Kaj ili maskis sin kiel kuracista paro. Kaj Eva fakte transprenis. Estis ŝi, kiu parolis, kaj oni ŝajnigis, ke Victor havas problemon paroli. Do ŝi estis multe pli entreprenema ol Victor. Kaj ili atingis la usonanojn. Kaj ili do postvivis la militon, mirakle preskaŭ. Post la milito, Victor reiris al Dresdeno, kaj subite li fariĝis grava homo. Oni faris lin la estro de la universitato en Dresdeno. Nun, li ne tre ŝatis la komunistojn, sed li kredis, ke la komunistoj estas la sola grupo, kiu vere volas forigi la lastajn spurojn de la nazioj, do li restis en Dresdeno, ne iris al la okcidento. Nun multaj homoj venis al Victor kaj petis lin skribi ateston, kiel bone ili pritraktis la judojn en la tempo de la nazioj. Ofte estis pura hipokriteco. Eva mortis en, pardonu, do, ŝi mortis en 1950, ne longe post la milito. Iom poste Victor, kiu estis nun tre soleca, edziĝis al virino nomata Hartwig, sed povra Hartwig, ŝi ne povis anstataŭi Eva. Victor daŭre memoris Eva. Kaj en 1960 li mem mortis. Nun, liaj taglibroj ofte diris aferojn ne tre flatajn pri la komunistoj. Do la taglibroj ne rajtis aperi ĝis post la falo de la Berlina Muro. Kaj nun ili estas tre famaj en la tuta mondo. Do jen mia prezentaĵo, geamikoj, mi esperas, ke vi iomete lernis. Demandoj, komentoj? Neniu? Jes. Do, bonvolu. Bonege, dankon. Jes. Bonege, dankon. Tre bone. Sinjoro Steele, mi elkore dankas vin, estis tre bona, tre informoliĉa prelego, kaj mi ankaŭ volis nur montri tion, ke ankaŭ en Irano de jardekoj antaŭe troviĝas viaj valoraj libroj. Dankon. Dankon por ĉio, kion vi faris dum via vivo por Esperanto. Vere bele vi skribas. Mi redankas vin por la prelego. Dankon. Do, kaj post tiu libro mi publikigis ankoraŭ 15 romanojn. Ja. Okej, demandoj. Jes, Jonathan. Mia mikrofono estis malŝaltita. Ja. Vi menciis Otto Klemperer. Jes. Mi pensas, ke mi memoras, ke Otto Klemperer estas parenco de Werner Klemperer, kiu rolludis kiel Colonel Klink en Hogan's Heroes. Tre povas esti. Jes. Kaj strange, judoj, kiuj fuĝis al Usono, ofte rolis en filmoj kiel aĉaj germanoj. Jes. Do, ĉu Otto kaj, mi supozas, Werner estas ankaŭ judoj? Oh, jes. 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 Jes, mi legis, ke Werner nur konsentis fari tiun rolon, se li rajtas esti ridinda. Jes. Ah, jes. Rifuzis fari ĝin, se ĝi ne povus esti. Do, kiel komikulo. Ja. Okej, Trevor, tre serioza demando. Jes. Ĉu vi pensas, ke hodiaŭ ni lernas de tiu situacio en la 30-aj jaroj en Germanio? Sándor, mi laboras kune kun Amnesty International. Kaj ni daŭre ricevas raportojn en preskaŭ la tuta mondo pri la aĉaĵoj, kiujn registaroj faras kontraŭ senkulpaj homoj. Estas kortuŝa afero, korŝira afero. Ĉu ni lernis ion? Mi ne scias, Sándor. Okej. Aliaj komentoj, demandoj? Do, eble mi aldonu lastan komenton. Post la milito estis junaj judoj, kiuj akuzis la judojn mem, ke ili mem parte kulpas, ke ili faris nenion kontraŭ la nazioj. Ja. Sed kiam vi legas, kia estis la situacio de la judoj, vi emas nun bridi la langon kaj ne plu kritiki. Komentoj? Do, bonvolu, komentu, ĉar restas iom da tempo. Jes. Paul Perrault, mi vidas, ke vi malfermas la buŝon por fari demandon. Saluton. Ja, do ni bonvenigos kelkajn homojn el Eŭropo. Devas esti tre frue tie, tamen ili venas. Mi volis nur tion aldoni, ke mi certas, mi kredas, ke tiaj rediroj de tiaj aĉaj historiaj aferoj certe havas efikojn. Kaj mi vere pensas, ke ekzemple tiuj okazaĵoj, kiuj oni okazigas por la datreveno de ekzemple mondmilitoj, estas ege bonaj, precipe por junuloj, kiuj ne vidis, ne aŭdis tiel multe pri tiaj malbonaj okazaĵoj. Kaj por ke tiuj sciu, kio okazis, kaj oni ne ripetu la historion. Do, vere estas valoraj tiaj prelegoj pri pasintaj katastrofoj. Mi redankas nur, dankon. Mi havas komenton pri tio. Tiuj ceremonioj por memorigi pri soldatoj kaj tiel plu, mi havas duflankan opinion pri tio. Ofte ili degeneras en naciisman, kiel mi diru, mitoj pri la pasintaĵo. Ili mortis, ke ni estu liberaj. Ne, ili mortis, ĉar oni sendis ilin al la fronto. Kaj La povruloj mortis pro tio. Kiom da soldatoj vere volas defendi la demokration aŭ la liberecon de la propra lando? Mi intencis tion diri. Pardonu? Bonvolu. Kutime ili estas malriĉaj kaj pro tio ili soldatas. Oh, yeah. Jes. Kiu povas nenion alian fari, aliĝas al la armeo. Yeah. Jes, aliaj? Parolas Duncan Charters. Jes, Duncan. Mi volis danki al vi pro la prelego kaj atentigi vin, ke eble estas io esperiga, ĉar ni havas nun novan profesorinon en nia universitato, kiu instruas holokaŭstajn studojn. Ŝi fakte ricevis premion kiel plej bona instruistino de la jaro, kaj en la nova kurso, kiun ŝi instruos venontсeptembre, ŝi fakte havas jam 17 studentojn. Do estas vere esperige, ke la studentoj deziras informiĝi pri tio, ĉu ne? Ke ili ne evitu pensi pri tiuj katastrofaj pritraktoj de aliaj homoj, sed ke ili mem volas informiĝi por povi esti certa, ke ili korektos tion en sia generacio. Do tio estas surpriza afero, ĉar ni ne instruis antaŭe holokaŭstajn studojn, kaj eĉ ne pensis, ke la homoj ĝuos tion kaj tiel laŭdos la profesorinon, ke ŝi konsciigas ilin pri tio. Do tio estis por mi tre esperiga afero. Dankon, mi esperas, ke inter la studentoj estas ne judoj. Ho jes, ho jes. Ne, ni ne havas multajn judojn. Ja. Ja. Do, aliaj? Mi povas demandi? Jes. Jes, koran dankon pro via bona prelego. Antaŭ 2 jaroj mi vizitis Sidnejo, vizitante la Esperanto-Domo, kaj tiam ni vizitis la muzeon de judo, proksime de la Esperanto-Domo en Sidnejo, kaj tie mi kaj mia edzo vizitis ĝin, kaj ni renkontiĝis kun junaj studentoj kun instruisto, kiuj lernas pri la historio kaj ankaŭ aliaj aĵoj en la muzeo. Ĉu tia vizito de lernantoj estas tre oftaj en Aŭstralio? Do, mi ne scias, ĉar mi ne loĝas en Sidnejo, sed mi konas la muzeon, pri kiu vi parolas, kaj ĝi estas tre sobriga. Kiam oni eliras, oni pensas: "Ho, kia terura tempo." Yeah. Miaj filinoj venis tie, kaj, jes, estis tre kortuŝita pro la sperto. Eĉ homoj, kiu pluvivis la aferon, estas tie por persone paroli kun la lernantoj, kaj tio estas tre memorinda afero. Memorinde. Jes, mi pensis tre bona. Antaŭ 10 jaroj mi instruis en Stejna lernejo apud Adelajdo, kaj mi invitis viron, kiu estis postvivinto de Auschwitz, veni al mia lernejo kaj paroli al la lernantoj, kaj la tuta lernejo sidis tie, instruistoj, lernantoj, absolute silente. Ĉar tiu homo, kiun ni vidis, malgranda viro, li fakte estis en Auschwitz, kaj li postvivis. Li estis nur knabo, sed li postvivis. Sed li komprenis, kio okazas tie. Li estis sufiĉe aĝa por scii, kio okazas. Kaj tio estis ankaŭ tre emocia situacio. Jes, mi pensas tion. Dankon. Kaj ankaŭ kun tio, ĉe nia hejmo estas la libro de Viktor Klempner, traduke en japana lingvo. Fakte, mia edzo havas. Jes. Tre, poste mi deziras legi ĝin. Dankon. Dankon. Do, aliaj komentoj antaŭ ol la pordo fermiĝos? Saluton, Trevor. Saluton. El Belgio. Nuntempe estas serio de en la Flandra Televizio pri la gefiloj de la holokaŭsto, sed mi devas diri, ke via prelego vere kun ĉiuj detaloj vere malfermis miajn okulojn, ĉar eĉ tiuj gefiloj de la holokaŭsto ne kun tiaj detaloj kolorigis la vivon de la viktimoj de la holokaŭsto. Mi tre dankas vin. Verŝajne tio estas la ĉefa valoro de la taglibro de Klemperer, ke li prezentas la ĉiutagan vivon kaj kiel vere estis, kelkaj tre bagatelaj stultaĵoj. Judoj ne rajtas aĉeti glacikremon, kia stultaĵo! Sed estis nur homiliĝo. Ja. Jes. Multan dankon. Ja. Aliaj komentoj, demandoj?